ayomobere Ozakari Moturi koba asenkendu asekeka kimiti totobono asekerianga niga arwete inka omwaka buri wemo chimi kianda mirango kianda na kianda akagenda Nairobi na tanya kona naende nigo ogwetera abasamaria abaya aeni warero asekinyoro kiamangongo ewodi ya Nyamaya egotoka imaye bunge ya West Magrango imaye county area ya Nyamira ase familia ya ose inse familia botakoba nene manyanigo abanyakenyero nigo obaru tobokonyi bwabo na kamoga cy'nyumbari bati ukwana asekerekyo uyukuriwe bw'MCA ebwanya Maya akorukwanganera Evans Boke nigo nonere arwa atenti amone birogo amo na amone biri ya nyagitari iyo bakabakagwa kaneru nigo ayamate ya sabo gusira kwenekibwa nigo abasaye basabirwe kwenekenga gochicha abare ase chinka cyabo ekero obasokire iriwo cyakorigia nibo gose nibo ase isiko ye chinka cyabo muri Keito Steven Nyarikie Mbunde nigakoreta arawe ikasense meyo moyega bamatanga na gotwage ne roboti rukubwatia korengana ni amate nigo nyagosirasa karimo turi hachiete kwerigeria somo chomoneno Nairobi kuri mwaka 1999 ase korende hatanya kwirana nkana inde egento kiaretete gurube nene ekero asiria obogima bwaye asomobere hoberere ngendu ya Nairobi ase metinye tato yetire amatanga yo mwana osoma muraza kariyo sirete Nairobi aiga stoenge Nairobi yarenge egurube nene gose umusigomo nene korusi mubere Nairobi baka konyo ikigusiga for the last 2 weeks twatwarire ogonchokana Nairobi asenge nchi abasani baito na bairi bari Nairobi asokweni wakwaye asekenyoro kya mangongo imeye wodi ya Nyamaya bunge ya West Mugrango imeyanyamira nige familia yo yare no botakobo nene egento abasamaria baya bachite kwesira kwene kinga emeroberi ngo ikiranere ase abanyakinyoro bamwagachirete nyumba nabayigo abasamari bo wanja bagakana ebiri yengendu nabayigo komoreta gwika komwenya rero ichuma umusigo yo numuriture ngase familia morochete rikwenyara tebwatikende tokachigotema injira togotema egatusinya in fact yabagambi baito nabaye umugambi bono bunoyo ichibu Nyambati toko akoro ku junior Nyambati igaso eteime agatokonya akarigichi abasani baye akababeka ime nabo batusirete paka egakachinsa chiamorogo batugastukira ntu bono buna abantu abatakase kenyoreke gitu kyage surura mubere tukanyora mubere akorire genduki oikire ncho Musani Ozakari twagakorire gasine nsemo ya Nairobi tugakora kurworo njanga tige gasi nganyore ngao kurenda kina renge gasi ne gwete reporting Ozakari no miete iga tugacha tukaboligania abasani bari twa mumaete tugikanamo tukatabatika toikanyamo torigi getabu gigatorikarike tomendera nje basa na chiria bayibuli banyorete sabo tokoreki chimentera ni barusi gugari aru achikorusi kunyagitari Evans Nyambati homobiare bwororo yore boigone ganga yo kubore kirokyo bw'MCA Nyamaya asobo chorio boke borakoreka umutinyo 11 nigo hasweti omuguko nagosira epiri ya matanga asebo igo harwete chiema nebirogo ebyatumeka rero omongwano oyo aba ibori baito barenkaga aba murami into barenkaga iga gosaba sani baito barenkaga. This is the person kulingana na rorire oratokonye oninka na igure ebinta tumete binge gocha mangana chiema ne birogo byonse ire mata ali actually ne bya bigutumeka ali mbyamo no mweshimi wa samangana mayogo atokoleire ntotatie senga ki election yego chikobaga igabona tutabwati umurai ase eward yetu ya Nyamaya murigererio omwana ore na maroro okorigererio emichi nto chemisiaro gati exambe kia sana se viongozi biuchikote nobo gambi bono iga kagukwana bene gwetere simi umuske Evans Nyambati nigereire obuya bwogosire amate I'm ready kuchigosabwa abantu baito banyamaya number 2 ase miaka ya 8 from last 2021 njo manyane Nyambati ga na roja mabere kerenko enda matanga namanya gusangi no bumaene ekere to gusangire no ne rongori etogwaka na chiema chion speech agenda kuchesa chiema no ni familia yagwa to bakongwa sangi ne rongori rite bakonyati
nkaire getambo kero nkagore ema ya costete yange 150 plus ebirogo ebibi akonyire for the last 5 years nyamaya ntari gusaba no ene siring nanga gotebya abantu ba minto iga ninchi kurigeria mangana yisemi mono ninchi kurigeria nsemo yekipara engati yentere yamo yokwirania okoboko ase amate korwa semo ya pondeka iyo egotoka ase ewodi ya Nyamaya ime ya West Mugrange county ya Nyamira. Ingo reporter ya Nsoko TV Ritera Nyariki Steven Embonde.